Bang, tambahin apa, Bang? Masa tiap hari dikasih 25 ribu? Sekarang apa-apa naik, Bang. Mikir, Bang. Abang mah enak, laki tiap hari pagi nyarap, siang badog, malam mindo. Abang mah enak. Kita nih yang puyeng, Bang. Karena apa-apa semua serba naik, Bang. Apalagi nih mau puasa. Kemarin kagak ada corona, apa-apa naik. Sekarang lebih parah lagi, Bang. Mana naik semuanya, cabai, bawang, tomat naik, Bang. Beras saja biasanya 8 ribu, sekarang 10 ribu. Itu aja agak pulang perut banget. Coba dah abang jadi kita nih, puyeng, Bang. Tiap hari tiga kali masak. Coba dah, pagi, siang, malam udah makan lu, badog mulu kerjaannya. Tambahin ya, Bang, ya. Ya ya, Bang, tambahin. Ah, Abang mah pelit banget dah.